May ni sarih zanglei thawngchimnak kan tong ṭhan hna. Nifatin kan YouTube channel thawngpang rak ngai tawntu Chin mipi nan umnak cio nan dam lai tiah ka ruah. Lai tuzang le kan zoh ṭi dingmi hi Tidim pong Tidim peng ah sac ralhrang nih bomb a thlaknak in PDF Zoland ralkap nu he pa he tam tuk an nunnak a liam kong kha kan zoh ṭi te hna lai. Cun tulio ah ralhrang timhtuahnak a thei ngaimi Falam media cheukhat kong zong kha kan van langhter chih te lai i cun Falam khuapi panh i a rak kai a rak kai ṭhanmi sac ralkap pawl CDF, CDM Siyin nih bomb an puah hnawh hna i lampi a tam tuk an nunnak a liam kong le motor zong Chinland cozah ralkap nih an chut hna kong kha kan zoh te hna lai i meithal an lakmi kong zong kan zoh te hna lai. Cun Falam le Hakha karlak kahdohnak ruangah Hakha i aa dawrmi hna caah kutsam cio ding in Carson Baptist Church Hakha nih nawlnak an tuahmi le mipi sinah theihternak an tuahmi kong he pehtlai in zeitluk in dah ai dawh timi kha tuzang lei ah ka van langhter chih te lai. Cun Waylet peng ah sac ralkap nih bomb a thlak i tualchungmi nunnak tam tuk a liam ṭhan timi kha thawngpang kan theih. Le tuzang le kan zoh ṭi dingmi hi atu ka chimmi pawl kha si. Pakhat hnu pakhat pakhat hnu pakhat in kan zoh hna lai. Thawngpang chung kan luh hlan ah kan YouTube channel thazaang peknak in subscribe na kan tuah piak lo ahcun thazaang rak kan pe viang timi kha tuzang le ka sawm ṭhan kan duh hna. Asiahcun thawngpang chung ka lut hna lai i Tidim peng kahdohnak cu a fak timi nan theih. CB le ṭangṭi phu hna nih biatak te an kah i sac ralhrang he kamhning karlak kahdohnak a fak i fakpi a chuak. Le sac ralhrang nih jet fighter Vulture he drone he an hman i CB le ṭangṭi phu an kah hna caah Kennedy tlang Tidim peng a ummi a biapi taktakmi hmunhma tlang pakhat. Cu hlan ah CC ralkap zong nih an rak lak bal. PDF Zoland zong nih an lak balmi hmunhma pi cu sac ralhrang nih a chut hna ti cun nan theih. Le tutan kahdohnak kong he pehtlai in Chin Brotherhood pawl a bawmtu hna hi zei phu dah an si ti ahcun CDM, CDF Siyin an tel, Chinland Council chungtel. Cun PDF, Tamu PDF an tel, cun KRF an tel, Kale PDF an tel. Le CB le PD, Tamu PDF le KRF le Kale PDF i bawm i nai i Tedim le Tangyen karlak i a ummi sac ralhrang pawl kha an ra doh hna. Nithum a si, nithum le cheu dak an doh hna i an chai ti hna lo caah hnu an sau tak i Kennedy tlang cu sac ralhrang nih an lak ṭhan. Le khan hnu ah tlawngpal van um i jet fighter a rak kai i a rak kai lio ah PDF Zoland ralkap pawl biakinn chungah hmunhma an lak i biakinn chungah an um lio ah a khua kha Tidim peng Phunom khua a si. Nan thei ko lai. Tidim peng Phunom khua biakinn ah PDF Zoland ralkap pawl an i dor i hmunhma an lak lio ah jet fighter nih bomb a thlak hna i biakinn chungah PDF Zoland nu tel in pa he an dihlak minung pahra an nunnak a liam timi kha thawngpang chia taktak kan theih i a pawi taktak si. Voikhat bomb thlaknak in minung pahra an nunnak a liam timi thawng theih cu ngaih a chia. Cun an ningkhatnak an kah ah khan minung panga Zoland lei CB lei an thi ṭhan. An dihlak in 15 le 20 karlak CB lei an nunnak a liam cang Tidim peng kahnak ah. Cun hliam a tuarmi kha minung 50 leng an si timi zong kha thawngpang kan theih. Le hi media cheukhat an langhter cang ko caah ka van chim i si. Le zei si poah ah PDF Zoland zong he CB he lawng cu Tidim peng Tidim khuapi an lak khawh lai tiah ka zum lo. Chinland cozah ralkap hna hi hak hna selaw Chinland cozah ralkap hna hi Chinland cozah ralkap hi i fawn in Tidim hi an kah ṭi ahcun teinak an hmu ko lai tiah ka ruah. CB zong an tha zong tluk a ṭhawng lo. Zei ruang dah a ṭhawng lo tiah cun thlanglei Mindat lei ah sac ralhrang luh an i tim ve tikah Kalay ah defense an tuah ve i ralhrang pawl an hngak hna i an baw ve hna. Cun Rakhan ram zong kahdohnak fah tuk tikah Rakhan nih chaklei CB pawl a bawm kho ti hna lo. Cu hlan bantuk ah bawm kho ti hna lo i Rakhan zong a buai. An pu bik Rakhan zong atu lio ah a ram ah kahdohnak a fak. Sac ralhrang he lawng a kap lo. ARSA, Rohingya Salvation Army pawl nih Rakhan ram lak an i tim i sac ralhrang he bawm in an ṭhuat. Rakhan pawl an kah cuahmah ve hna. Le Rakhan ram lei zongah kahdohnak van fak. Cun chaklei Mindat lei zong hin kahdohnak a fak te lai. Atu Tidim le Falam kar Tidim le Taingen karlak zong kahdohnak a fak i Hmun kip ka kip kahdohnak chuah caah atu pakhat le pakhat van i bawm le van i dirkam kha a har tuk caah Zoland le CB cheu CB hi an dihlak an si lo cheukhat lawng an i tel. CB cheukhat le Tamu PDF le KRF le cun Kalay PDF lawng an si i Kalay khi cu anmah lawng ah khi cu an thazaang nih a chei lai tiin ka ruat lo. Le zei si poah ah teinak taktak hmuh an duh ahcun CC he hin ṭangṭi hna sehlaw hmunkhat te ral do hna seh. Falam khua chung siseh cu Tidim le Taingen karlak zong hi khamṭi hna seh timi kha keimah le kam ka duh ning a si. Le zeitindah mipi le nan ruah ning a si? Atu tiang ahcun ni thum an do ni ni le cheu an do i an cal ti lo i Kennedy tlang zong cu CB nih an sau tak cu. Le a tang rihmi ni le caan Tidim zong cu kan a tim. Tidim hi sac ralhrang lawng si loin ZRA pawl nih an bawm hna. Le ZRA hi an thazaang ṭhawng ngai ve caah sac ralhrang an bawm tikah an cak ngai ve lai. Kennedy tlang kah laknak zong ZRA an tel. Le tutan Tidim kah na timi amah lawng nih cun an chei lai cu ka zum lo i a si khawh ahcun CB he CC le CB zong hi ramdaihnak hi ṭha tein ser hna sehlaw ral hin do ṭi hna sehlaw kan ral hin kan tei lai i kan i timmi kan mission pi a tling lai i kan i timmi kan kawlpi kan phan lai i federal democracy ti zong kan phan lai. Atu lo i CBA CCA ti phu nih atu an um peng ahcun Falam kah kong hmanh atu an buai cang. Cheukhat nih Falam kap hlah an ti, cheukhat nih kap an ti. CC zeitin an um lai ti timi ruah awk a ṭha ti lo. CNO CNDF nih le an zam tak cang. An khempi an kal dih cang. Falam khua chung Falam pawng ralhrang pawl CC lawng nih an kham cang tuah le zei si poah ah hmunkhat ah an ṭangṭi i hmunkhat ah ral doṭi khawhnak ding caah mipi le zong kan biapi tuk. Kan ralkap hna remdaihnak sertertu le hmunkhat ah ral doter khotu hi amah le amah si lo hruaitu si lo i mipi kha nan si. Mipi nih kan i tel fawn ti lo nan ti ahcun a dih. Tangka nan thawh ti lo ahcun a dih. Tangka nan thawh ahcun pe operation kalpi khawh a si mission an mission an kalpi kho nain mipi leng tangka nan thawh lo ahcun mipi ralkap cu zeihmanh an si ve lo timi kha van chim chih ka duhmi a si. Okay, Tidim peng kong cu khakha siseh law zei si poah ah atutan PDF Zoland ralkap a thar in minung pahra nun a liammi The Chinland Information YouTube channel nih nan ngaihchiatnak kan hrawmpi hna. Pathian tu nih in hnem hna selaw teinak nan thi atutan thisen a luangmi nih hin teinak in phakpi hram hna seh tiin kong wish hna i nan ngaihchiatnak zong kan hrawmpi hna timi kha ka bia ka donghter. Asiahcun Falam Falam le dirhmun kha kan zoh hna lai i tuin Falam hi sac ralhrang an lut cang ti cu nan theih. Le Falam khuachung lutmi sac ralhrang pawl timhtuahnak hi Falam media Vapul au aw hi ti pawl nih khan an thei ngai. A ruang ka thei lo. Sac ralhrang nih Falam ka Falam kan ka Falam i an chuah hnu ah tu Hakha lam Hakha lam kan lut lai kua an phan i Ṭio lei an fu lai, long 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 longler le longzar lei an kal lai, recorder an kal lai timi zong hi Falam media nih an theih dih cu ti nih an ṭial cia dih. Zeitin an theih khawh hong nih dah thawngpang pek hna timi ralhrang an luh ralhrang Falam khua chungah Falam mipi cheukhat cu Falam khua chung an lut cang ti cu nan thei cu. Sac ralhrang he um ṭi ding i Falam mipi cheukhat cu Falam khua chung an luh. Falam khua chung an luh hnu ah Falam khua chung sac ralhrang luh lio zongah khan anmah lei kam i an lut. An lut. Cun atu zongah mipi an mipi cheukhat ralhrang he umṭi ding an van, an van kir. Cu ve bantukin an media pawl zong nih ralhrang timhtuahnak khan thei dih i ṭih a nung ngaingai tu hi. E, kan ralkap hna zong nan ralring ngaingai a hau. Sac ralhrang le an media cheukhat in pehtlaihnak an ngei lo ti awk a ṭha lo. An ngei ka tinak si lo, ngei hna selaw khi a lo. A ruang cu ralhrang timhtuahnak khan thei dih caah an media pawl zong hin kan ralring hna a hau i a hlei in Falam media lei hrimhrim cu atu lio kahdohnak kong he pehtlai in thawngpang zeihmanh pek lo ah a ṭha. Falam kah lio zongah khan nan theih bantukin Chinland cozah ralkap CNA um an hruaitu pawl umnak pawl an theih dih. An hruaitu pawl an kalnak an i ṭhial, bom a thlak hna an i ṭhial, an i ṭhialnak ah a thlak ṭhan hna. An theih dih zeitindah an theih dih. Le dalan hi um um lo hong hmanh kan chim kho lo caah fimkhur le ralring ngai kan hau. Falam kam lio zongah thil tu thil kha cang cang caah Zeisi poah fimkhur kan hau tim ka chim chih ka van duh. Cu kong he pehtlai in Falam an lak hnu ah CNO CNDF pawl cu an khem ah pastor pa nih thlacamnak a ngeihpi hna timi zong thlacamnak an ngei i lawmhnak bia man chim zeidah an tuah ka thei lo. Sia pakhat le vok pakhat an tha ti zong ka thawngpang ka theih i zeisi poah zei ruangah dah Falam sac ralhrang an lu hlan vel ah thlacamnak zong ngei loin Falam khua chungah sac ralhrang an lu hnu ah CNO CNDF kan unau pawl thlacamnak ngei i vok le sia hna an tha timi kha ruah awk ngaingai a um. Hin kong he pehtlai in thil hin tampi ruah a hau i atu lio kan dirhmun ah i ralring le fimkhur a hau. Atu khati ka chim tikah CNO CNDF ralkap pawl nih sac ralhrang Falam an lu ruangah lawmhnak lawmpinak vok le sia an tha ka ti duhnak si lo aw. Kha ka chim duhnak si lo. Thlacamnak tete an ngei timi zong kha chim ka duhmi kha Laitu ah kha rak ka lak piak law zeisi poah ah pastor pa hruainak in thlacamnak an tuah timi kha thawngpang kan theih. Asiahcun okay kha vial siseh law a tanglei ah Falam khuachung Falam khuachung luh ai timi Kalay le a rak kaimi pawl non CDM tel in sac ralhrang pawl CDF, CDM, CDF Siyin Chinland Council chungtel hna nih bom an puah hnawh hna i anmah karong lei nih thawng kan pek ning tein khan langhter khawh kan van i zuam lai maw? A rian kan rel piak hna lai. Nan fian khawh deuhnak ding ah. Sihin ramṭhen Kale khuapi in Chinram Falam khuapi lei ah motor pawl he a rak kai ṭhanmi sac ralkap pawl kahdohnak ah sac ralkap pasarih an thi kong Chinland Council chungtel CDF, CDM Siyin ṭuanvo ngeitu nih nihin May ni sarih ah a chim. Nizan May ni ruk ah nizan ah a cangmi si mu. Nizan May ni ruk ah Falam khuapi a la ṭhantu sac ralkap pawl nih Falam khuapi ah ukhruainak kalpi ding in Kale khuapi ah aa dawrmi non-CDM Falam pawl an tlunter hna. Non-CDM Falam pawl a tlunpitu hna sac ralkap mawṭaw pawl cu Kale le Tangen khua karlak i a ummi Coffee dum pawngah Chinland Council chungtel CDF, CDMC nih rabawh in an kah hna tiah theih a si. Cu kahdohnak ahcun Division 77 Captain pakhat tel in sac ralkap pasarih an thi i sac ralkap a thimi ruak pawl, an hriamnam pawl le sac ralkap motor, motor pakhat kaa le motor pakhat zong kan lak chih khawh. Nizan i Falam khuapi lei panh i a rak kaimi pawl lakah cun sac ralkap i Falam khuapi lei panh i a rak kaimi pawl lakah cun sac ralkap a dirkamh i a ṭhatnak lawngte a chimtu Joshua Aung zong ai tel ve. A citmi motor zong kan kah ve ko nain a van ṭha i a luat tiah CDF CDM sin ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Sac ralkap nih Falam khuapi an lak khawh ṭhan hnu ah Kale khuapi in aa dormi non-CDM Falam pawl le pastor cheukhat cu Falam khuapi an kir ṭhan timi thawngpang kan theih. Thawng ka, ka relmi nan theih nan thling a za maw? Atu Yo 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 Ye Saw Aung timi pa hi ralhrang ṭhatnak lawngte a chimtu le a dirkamtu a si. Hi pa zong a kir lei cu a thei te la. A lu a tlau te la ra zo te nan zum lo sil maw? Le tutan Falam khuachung Falam mipi cheukhat minung zakhat hrawng Sac ralhrang he umṭi ding le ṭangṭi ding in Kalay an rak kir i Falam nazi pathum ah an phan timi thawngpang theimi nih ka thling a ka zakter i a ka zater i ka ngaih a ka chiater i ka lung a ka fater. Zei ruangah ti ahcun mi fanu fapa nih Falam khua ca tiin thisen an pek i dothlennak zong a di rih lo, an thisen hmanh a dai rih lo. Ralhrang a van lu cangka tein van i thaw ve i Falam mi lila ralhrang he sac ralhrang he umṭi i Falam khua chung khua kan sa lai i ukhruainak kan kalpi lai i cozah kan dir lai i pawcawmnak kan kawl lai timi lungthin an ngei mi ka hmuh tikah The Chinland Information cu ka ngaihchia bak. A ruang cu ka ralkap hna, ka dirkamh hna, ka dawt hna, ka miphun, ka ram ka dawt, ka dirkamh. Amah himnak caah a si ko, a hman ko. A hnu deuh hna rak kir hna seh phun dang si. Naite bak ah an lak i tu bak ah nizan bak ah an rak phan ve ko cu mu. Hin ko ah hin CNO CNDF hruaitu hna nih zeitindah khua nan ruah? Nanmah nih lam nan sial piakmi hna ma si? Ṭuanvo nan lak piakmi hna ma si timi zong bia hal kan duh hna. Nan no le mi fanu fapa nunnak Falam caah an pek. An thisen le an nunnak an pek. Pumchio nan no le hmai khi khap ding si lo. Falam mipi zong nih hi an hmai kha ding, an hmai nan kha hna ding si lo. Cu ve bantuk ram thum na ummi nih nan si khawh tawk tein chaw le va nan thaw tangka nan pek. Nan si khawh tawk in nan zuam. Thlan ti put in mi kut tang ah rian nan ṭuanmi, mi kut vui lo in, mi kut cim lo in nan ṭuanmi, atu ah pakpalawng nan siter lai. Ralhrang an lu cangka tein ralhrang he i pong ding in nan Falam mipi cheukhat Falam khua chungah an rak kirmi le an ummi nan hmuh tik ahhin cheukhat nan comment tete ka zoh tikah Chin na ti pawl va pu lo aw nih an ṭialmi ka van zoh i ka van hmu i a tang comment tete nan ṭial tikah a ṭha tuk lawm um tuk nan ti cu. Dothlennak sullam nan na fiang lo maw? Nangmah na dam ko ahcun midang nih ram ca nunnak an pekmi thisen hi zei ah na rel lo maw? Nangmah bantuk nun a duh ve komi, holh holh a duh ve komi, ei a duh ve komi, ih a duh ve komi dawn si cu. Nangmah ralzaam pawl ca i Falam khua chuah sersiamtu nunnak a pemi thisen zeirel piak loin a ṭha tuk tiin Comment cu nan pek i lawmpinak ca nan ṭial cu. Ralhrang in nan dannak zeidah a um? Kha bantuk nan ti ah ziah cu dothlennak ra thawk lo ding si ko cu. Nan ralkap hna nih Falam khua chungah 500 hrawnghrang sing ka theih ka pal la lo. Nunnak an pek tiin thawngpang ka theih. Kha vialte nih Falam ca nunnak an pek. Hliamtor an um rih cu. Kutke tlamtling ti lomi mitcaw ka bei vialte nih hin thawngpang an theih tikah zeitluk dah an lungfah hna. Ṭha tein khua ruat u. CNO CNDF ṭuanvo ngeitu hna nih hi ṭha tein ṭuanvo na kan lakpiak a hau. Mipi sinah hrilhfiahnak na kan tuahpiak hau. Nan nau le thisen a lak si lo. CB an si ah, CC an si ah, Chin lawng te kan si. A caan ah rak i hmu thiam lo nak ca um ko. Rak i kahnak i thanak tiang zong ca rak um ko. Kha cu a liam cia si. Atu ah zeitindah kan ram kan sersiam kho lai tiin nai zong ral nan do ṭi Falam peng ah. CB an si, CC an si, Chin an si, Laimi an si. Nu le pa nih sian lo bu in ram an dawt caah nunnak an pekmi thisen zeirel piak loin siano sian upa zong nih nan zoh sawsawh ahcun Chinland Information ka dai la lo. Pehzul in ka aupi lai ka kalpi lai timi zong kha tuzan ah tuzan le chim ka van duhmi hna a si. Cu vai bantuk Falam khua chungah ummi sian sian CDM a tuah lomi ralhrang lei a ṭangmi pawl zong kha rak rak hngak u. Nan caan a phak te lai. Nan lu kha bau te lai rak hngak u. Nan zum lo sile rak hngak u. The Chinland Information a chimmi hi a tling tling lo ra zoh te u. Sa so la lo. Nan um ruangah khan Falam ralhrang an kap la lo ti ruat hlah u. Falam ralhrang zong luat la lo, Tidim ralhrang zong luat la lo, Thantlang Hakha ralhrang zong luat la lo. A caan nih a ril lai. A caan in tin phomh le ka thlum an si lai. Cucaah ralhrang nih a kan dirkamh lai, a kan ven lai, be ba ngia nan ti men lai. A nga lo. Meithal kuan nih mi a thei lo. A za ti cang a tua cang mu cu meithal kua he tong kha sa ko. Ka Falam peng kong Falam lei kong cu kha vial siseh la. A dang ka lut hna lai. Falam le Hakha karlak ah kahdohnak ruangah Hakha i aa dawrmi hna ca kut sam cio ding in Carson Baptist Church Hakha nih nawlnak an tuah timi thawngpang an theih. Zeitindah thawng an thanh i phone number han ṭial chih ka van langhter lai ama ṭial nang te mu. Chinram Chinram Hakha le Falam karlak ah Chinram Falam le Hakha karlak ah sac ralkap le Chin ralkap ṭangṭi phu karlak i kahdohnak a fah ruangah thilri man hmanh i phur kho loin ṭihphannak he Hakha khuapi ah a zammi Falam Hakha karlak um tualchung mi hna cu zualrai in bawmchan an herh caah mizapi nih kutsam cio ding in Carson Baptist Church Hakha nih nawlnak an tuah kong theih a si. Zumtu nu le pa, u le nau vialte hna kan thawngpang nan theih cia cang bantuk in Falam le Hakha karlak khuami hna cu an inn le lo riahnak hmun chuahtak in Hakha ah an ra zaam hna. Lakruak in a zammi an si caah thil herh an i ken kho hna lo. Cucaah tangka in siseh, ipha puan eiding lei in eiding lei in facang chiti in siseh, minung khuasak ah a herhmi paoh a herhmi paoh ngakchia in upa ca tiang pechannak kan herh ko tiah Carson Baptist Church Hakha nih May ni 6 zan ah an langhter. A pechan khomi nih thaizing May ni 7 thawk in kan zung khaan ah ra pe khawh cio a si ti kha thawngthanhnak kan ra tuah. Kan unau caah zaanghlei ra cawi zaanghlei ra cawi cio ding in Bawi Khrih min in kan i nawl ko hna tiah Carson Baptist Church Hakha nih an thanhmi ahcun an langhter. Pehtlaihnak 094004 sorry 09400311 Reverend Siang Hup a tanglei pakhat 0940047718 Pastor King Mong Min. Hina pahnih sinah pehtlaihnak tuah kho peng a si. Le Hakha Hakha nan Hakha Thantlang ai nan timi cu zo ko Michael Van ti pawl maw Hakha Thantlang fuatu pawl Falam kan unau pawl Hakha rak i dor. Zeitindah an welcome hna? Eiding tirawl an ngei an ngei lo. Zeitindah kan zuan hna la an ti. Eiding puan an ngei lo. Zeitindah kan pek hna la an ti. Chaw le va an ngei lo. Zeitindah kan zohkhenh hna la an ti. Hin tluk Hakha Thantlang nih Falam kan unau an tlaichan hna i an dawt hna i an na zohkhenh hna lio ah dawh nan Hakha nan Thantlang nan ti i nan vualpawmi nan soisel i nan dodal cu. Hakha nih Falam fuatnak lungthin kan ngei lo. Hruaitu cheukhat lungthin dik lo ruangah a si. Thantlang nih Falam huatnak lungthin kan ngei lo. Khrih zong ah unau kan si. Chin zong ah unau kan si. Laimi sinak Lai hritlai zong unau kan si. A zei paoh kan i pehtlai dih. Kan holh te khi a dang i kan khua min le Kan khua min te khi a dang a dang ah kan i pehtlai dih. Cucaah Hakha nih lungthiang an ngei bantukin Falam kan unau hna zong nih lungthiang tein ruah nan lungthin ah rak kan chia ve timi kha nawl kan duh hna. Hakha na kan nan fuatnak nih zei ṭhathnemnak chuahpi la lo, a zei pipa zong nan tuah kho fawn la lo. Cucaah Hakha Falam he Thantlang um ti hlah seh. Unau Khrih ah unau kan si bantukin le A zei poah pehtlaihnak kan ngeih bantukin dothlennak zongah hmunkhat te ah kan ralkap hna an kalṭi khawhnak ding caah a nang zahau e hau lo e nang Hakha kha lo e a nang Falam lam lo e ti loin khan zeitindah kan ral kan tei khawh lai i hmunkhat te ah dothlennak kan kalpi khawh lai timi tu kha kan thinlung ah chia cio hna sih timi kan tuzang le van sawm chih hna kan duhmi hna a si. Soiselnak a caan cu a um phung si ko minung kan si. Kan minung a tling thlumi kan um lo. Kan pal caan tampi um lai. Kan palnak zawn te ah ka zawn te cu ka pal hing teh hmailei ah cun hin kong hi kalpi ti lo ding. Michael Van Chin na ti pawl lungthin bantukin Laimi le Laimi karlak i fuatnak, Chinmi le Chinmi karlak i fuatnak lungthin biaka le catial le comment lawng ka hmurka in chuah hlo in zeitin ah remdaihnak kan kalpi kho lai i kan ram hi kan sersiam kho lai timi tu kan lungthin ah ngei hna usih. Cu ve bantuk in Hakha rak i dawrmi Falam mipi nan umnak cu Bawipa tu nih in umpi hna sehlaw nan herhmi zong tlamtling tein Hakha mipi nih in tawlrelpi ko hna seh timi zong kha keimah nih ka le in thla thluachuah kan pek ve hna i kan ham piak ve hna timi zong kha van chim si ka duhmi a si. A donghnak ka lut hna lai. Welet peng ah sac ralkap nih bomb an thlak i tualchung mi pathum nunnak a liam timi kha thawngpang chia kan thei. Bomb thlaknak minung pathum nunnak a liam ṭhan. Tanglei kan zoh ṭhan hna lai. Siahan ramṭheng Welet peng Sakhan Thar khua pawng ah sac ralkap nih raltuknak vanlawng pathum in bomb an thlak i tualchung mi pathum an nunnak liam ko. Welet Information Network nih a thanh. May ni ruk zinglei suimilam 12 hrawng ah Welet peng nichuah chaklei hmun i a ummi Sakhan Thar khua pawng ah Tada Uva ralkap sakhan i a kaimi sac ralkap raltuknak vanlawng pathum nih voithum tiang bomb a thlak ruangah tualchung mi pathum an nunnak a liam i minung pakhat nih hliamhma an tuar tiah theih a si. Sakhan Thar khua pawng ah sac ralkap bomb thlakmi ruangah tualchung mi pathum Hmakhatte ah an nunnak a liam i minung pakhat nih hliamhma a tuar. Cun umnak inn pahnih zong a rawk tiah Welat Information Network nih network in ṭuanvo ngeitu pakhat nih thawngthanhnak a tuah kha si. Le ka zong zeidah man langhter ka duh ti ahcun atu ah Zack Fighter he khi varual a zuam bantuk khi Kawlrampi ah Chinram ah Kawlrawn lei ah hmunkip ah kip ah a zuam. Le atu ah bawm a duhnak poah thlak, a duhnak poah thlak lo. Le mipi an thi timi thawngpang kan theih hna zong Hualngo ram zong tampi nunnak a liam pasarih. Mindat Kanpetlet le zong ah tam tuk an nunnak a liam. Hakha Thantlang pawng hrawnghrang zong hi nan fimkhur a hau. Ṭiung kan tinak hna si lo. Nan himnak ding caah nan nan ralring a hau i nan venhim a hau timi kha ka chim duhnak a si. Daithlang in ra um hlah u. Ra ṭi tuk fun hlah u, nain daithlang hlah u timi kha chim ka duh. Zack Fighter World te pawl a thong nan thei khi cu a thong nan thei khi cu bom a thla ti lo ti khi si. Zack Fighter le World thong na thei hnu khi cu na khua lawn cang ti na si. Bom a thlak na ti khi cu a thlak khi si cang. Le a thong thei khi cu um ko sila a si khua hin cun nan khua cio ah Phone chungin Zack Fighter rak kaimi zohnak um. Kha pawl khan uka ṭha si hna seh, uka ṭha pawl nih ralkap le he pehtlaihnak tuah hna selaw mah ralhrang rak kai kai lo. Zack Fighter a rak kai kai lo. Zoh khawhnak phone in zoh khawhnak in chim hna selaw a rak kai bak in kha rak kai cang ralring ti tlang au cio pakhat le pakhat thong i than cio in fimkhur le ralring kha hau timi kha tuzang le van chim chih ka duhmi a si. Nan him timi thawngpang thei kan duh. Kan mipi hna an him, inn le lo a him timi thawngpang theih kan duh. Cucaah fimkhur rak i zuam hram ko timi kha tuzan le van chim chih ka duhmi a si. Le a donghnak bik ah conclusion phun in chim ko van duhmi cu Falam kong siseh, Hakha kong siseh, Tidim kong siseh cu thlanglei Chinram, chaklei Chinram, thlanglei Laitlang, lai, chaklei Laitlang kong ka chim tikah fuatnak hi a tel lo. A dik lomi zawn kha dik lo ning tein ka chim i Ka lungfahmi zawn kha ka cu midang bantuk in khi velhlei mipi duhning bia chim thiammi ka si lo caah piat tein ka chimmi tu ka si. The Chinland Information nih Falam a kan fuat ee ti phun in um hlah u. Kan fuat hna lo, kan dawt tuk hna, kan dirkamh tuk hna. Asinain nan hruaitu cheukhat le an thil tuahmi zoh tikah lung a fak. Nizan tini ah cathanh an chuah remdaihnak remdaihnak committee tiin Falam kan unau hna nih cathanh an chuah. Zei manchua chan ka zeidah a si? Kalay an rak kai dingmi, Falam a lut dingmi, Falam mipi cheukhat ralhrang he um ṭi ding dawh cathanh an chuah piak hna cu ai daw cangmi thil si lo cu khanak ah kha kong ah hin Falam mipi zong nih action nan lak i ṭha tein hrifianak mipi sinah nan tuah hau timi zong kha van chim chih ka duhmi a si. Siseh, tuzaan kan ruah kho mi cun vial selaw thaizing tu thawngpang thar um sile update kha ṭhan khawh tu ka zuam te lai. Tuzaan live chong kan tong ṭhan hna lai. I will God bless you. Have fun guys.